imwe mu nkuru nziza ku muri jendi wa East Africa, muri jendi wa East Africa, aho ubona yuko akomeje gukora ibintu byinshi muri East Africa, cyane cyane mu gihugu cy'u Burundi. Menya rero ti agiye gushinga studio ngaha mu Burundi, umuri jendi atari uwo mu gihugu cy'u Burundi, ariko agiye gushinga studio ikomeye y'abanyamuzika cyangwa se abantu bazoza bagenda gukoreramo indirimbo. Uwo si ubundi ni Chameleone muri jendi akuva mu gihugu c'Ubugande, nkuko yabigaragaje mu gukunda Uburundi cyane cyane. Yes, Komi Jimbi aka Mega Speaker Mr Ndabivuga, mbese na yandi Mr Ndabivuga Mega Speaker. Aha ni kuri TWENGAKO TV, kora subscribe nyimbo utarakora subscribe, tubane buri mukanu kose kaba muri showbiz ndundi. Rero nk'ibisanzwe ni mu gihe twabona Queen Celebrity Day, aho umuririmbyi yari nawe yishikiye ngaho hantu hariko habera ikirori c'Celebrity Day, aho wabona yuko ari shirahamwe payeje yariko ritanga ubushimwe cyangwa se rutanga ingabire ku bantu bafise imigambi myiza, ku bantu bagize imigambi myiza batatu, aho wa mbere yashoboye kuronka 20 miliyo, wa kabiri 15 miliyo, wa gatatu akaronka 10 miliyo, aho nakiri kunyene naho atabashije kuba muri bo, hamwe na Visirove nabo bari bashikirije imigambi yabo, mbese baba muri 10 mu bari batoranijwe bose, ariko bose nta numwe yabashije kuronka intuzeya opportunity yo kuronka iyo ntuzeya. Niho rero Chameleone nawe yari yamaze kwishikira aho hariko harabera ibirori, mbese na president ari hari, mbese urabona ko ari ibirori byari biryoshe. Rero niho twatanguye kubona Chameleone yisabira ifoto kuri nyene cyubahiro umukuru wicu Chubahiro Evariste Ndayishimiye president adi Burundi, amusaba agafoto ati je bugenda ndashaka agafoto kandi ndashaka n'umubonano. Amaze gusaba ako gafoto president yarakamuhaye kandi n'uwo mubonano aramumuha. Rero aho hari kuwa gatandatu, rero ejo niho Chameleone yari yishikiye kukirimba kwa president kwa house Ntare house niho yari yishikiye, aho wabona yuko bariko yaga ibigiye bitandukanye, aho cyane ubona uwo muririmbyi uko yashimiye nyene icubahiro ku karyo yamuhaye, aho mbese bagiye banayaga biriya na biriya, mbese uwo muririmbyi akanavugamwe yuko agiye kuzana studio mbese nziza igezweho yo kuza irafasha abarundi, abanyamuziki b'abarundi, abaririmbyi, ati abaze bararonka aho basohorera bitabagoye. Rero mwizere mwumvise yuko muri jendi akunda igihugu cyane, n'umuri jendi akunda igihugu cyane, aho yagiye abishikiriza cyane, kandi murabona n'umuri jendi akunda kuza mu Burundi inshuro nyinshi. Rero vuba murumva ati yashinze studio mbese ikomeye, hariho n'amatori kagenda asuma agenda bivuga bataratohozwa ayandi makuru, abivuga yuko ayo bashaka no gushingira radio, bati ivyo nta makuru turabigira yako ntitwayarunka tuzabashikiriza. Kora subscribe hane kuri TWENGAKO TV.